Alors aujourd'hui, je lis Savitri, livre 7, traduction en français de Satprem, mais écrit par Sri Aurobindo. Livre 7, chant 4, la triple force de l'âme. Ici, sur un roc sculpté comme un énorme trône, une femme était assise dans un chatoiement d'or et de pourpre, armée du trident et de la foudre, ses pieds sur l'échine d'un lion couché. Un formidable sourire encerclait ses lèvres. Le feu du ciel riait dans le coin de ses yeux. Son corps était une masse de courage et de force divine. Elle menaçait le triomphe des dieux d'en bas. Un halo d'éclairs flamboyait autour de sa tête, et dans un grand zeste antique saignait sa robe de souveraine. Et la majesté et la victoire siégeaient avec elle. Sur le vaste champ de bataille cosmique, protectrice contre la plate égalité de la mort et le grand nivellement de la nuit insurgée, elle gardait la hiérarchie des puissances ordonnées, les hautes valeurs immuables, les pics de l'éminence, l'aristocratie privilégiée de la vérité. Et dans le soleil qui gouverne l'idéal, le triumvirat de la sagesse, de l'amour et de la félicité. Et la seule autocratie de la lumière absolue. Auguste, sur son siège dans le monde intérieur du mental, la mère de puissance regardait les choses passagères. Elle écoutait les pas du temps qui progressent. Elle voyait l'irrésistible tournoiement des soleils. Elle entendait le tonnerre de la marche de Dieu. Au milieu du conflit des forces contestantes, souverain était le mot de son commandement lumineux. Ses paroles sonnaient comme un cri de guerre ou comme le chant du pèlerin, tel un charme qui redonne l'espoir dans les cœurs défaillants, l'harmonie de sa puissante voix montée. Ô Savitri, je suis ton âme secrète. Je suis descendu dans le monde humain et par l'œil qui ne dort jamais, j'ai regardé le mouvement et la noire contrariété du destin de la terre et la bataille des puissances sombres et claires. Je fais route sur les chemins du danger et du chagrin de la terre et j'aide les infortunés et sauve les condamnés. Aux forts, j'apporte le prix de leur fermeté. Aux faibles, j'apporte l'armure de ma force. Aux hommes de désir, j'apporte leur joie convoitée. Je suis le sort qui justifie le grand et le sage. Par la concentration des applaudissements de la foule, et puis je les écrase sous le talon de fer du destin. Mes oreilles se penchent vers le cri de l'opprimé. Je renverse le trône des rois tyrans. Le cri des vies proscrites et pourchassées me vient. Leur supplice contre un monde sans pitié. La voix